Komið sæl og velkomin á Hrafnaþing. Í dag ætlar Ólafur Karl Nielsen, vistfræðingur og náttúrufræðistofnun, að fjallum heilbrigði rjúpunar. Og fyrirkomulagið verður bara eins og áður að Ólafur mun flytja erindið og síðan vera fyrirspurnir úr sal á eftir. Og við erum að taka hérna upp erindið og þess vegna erum við hérna með hljóðnema. Og í lok, eftir fyrirlesturinn þá byggði ykkur að spyrja spurninga í hljóðnema til að þær komi fram, verði teknar upp. Það gert ráð fyrir að erindið á samt fyrirspurnum og umræðum tækjum 45 mínútur. Ég ætla að hérna láta ganga gestabók eða einhver sem ekki komin á póstlista hjá okkur og vill hérna komast á hann og fá upplýsingar næstu hrafnaþing. En ég býð allir að skrifa bara svona til að dokumentera hver þeir eru hér. En Ólafur Karl Nielsen, gera svo vel, heilbrigði rjúpunar. Já, góðu gestir, ég þakka önnu fyrir kynninguna og líkt fanna sagði það heiti Ólafur Nielsen og minn hér á Náttúrufræðistofnun og alltaf flytja ykkur erindi sem ég kalla heilbrigði rjúpunar. Já, þetta nú aðalega kjarta að vantum að kenna mér þetta, ekki það? Hún Það sem ég ætla að fjalla hérna í dag, ég ætla að fyrst hafa smá kynningu á rjúpunni, ræða eins og vistræði rjúpunnar, svona hvað einkennin hennar helst, síðan að ræða þetta sem að þetta sem einkennir íslenska rjúpnastofnin, það stofnsveiflan hvernig stofnin rís og hnígur með reglumundu millibili og síðan að fara nokkrum orðum þetta verkefni sem við höfum unnið að núna í nokkur ár og fjallar heilbrigði rjúpunar og þið þekkið væntanlega öll rjúpu, það ekki að spyrja því þetta karri sem þið sjáuð hérna á flugi yfir óðali sínu, hann á fyrsta ári eða ársgamall Og þetta einmitt tíminn sem að karrarnir setjast upp. Við sáum þá fyrstu hérna í hrauninu fyrir norðan húsið í morgun. Já, ég sá þá fyrstu hérna í hrauninu fyrir norðan húsið í morgun. Það voru allavega tveir óðalskarrar. Þannig að þetta tíminn sem að þeir helga sér óðal og karrarnir verða núna óðalum næstu vikurnar. Nokkur orðum rjúpuna, ættirennar sem hún hænstfugl. Tilheyrir þessari ætt sem kölluð Lagopus, rjúpnaættin og rjúpnaættin tilheyrir undirætt sem heitir orrafuglar, tetraóninae og það hún heyrir síðan undir fasanaættina, alihænan, hún af fasanaættinni líka og ættbálkurinn Galliformes, það hænstfuglarnir eru kendir við hana. Og innan þessar ættkvísla Lagopus þá eru þrjár tegundir, það rjúpan okkar, hún líka kölluð fjallrjúpa og síðan tvær aðrar tegundir, það dalrjúpan sem algeng norðurhjaran, bæði vestanhafs og austan og síðan bergrjúpa sem rjúputegund sem býr í Norður Ameríku, klettafjöllunum. Nú ef við ræðum áfram rjúpuna eða fjallrjúpuna hugum aðeins að fæðuna, hvað hún að éta og eins að frjósemini sem þá rjúpan, hún grasbítur og aðal fæða fuglana yfir veturinn, það fyrst og fremst sígræn blöð eins og rjúpnalaufið og síðan brum, reklar og viður af smárunum. Á sumrin þá þetta laufblöð, blóm, kortsúrlaukar og ber. Ungarnir þeir taka skordýr og hryggleysingja en fullorðnu fuglarnir lítið sem ekkert. Frjósemin það að segja að hún mikil, fuglarnir verða kynþroska strax árs gamlir og nær allir fuglar taka þátt í varpinu. Og ef við förum síðan og teljum eggin í hreiðri kvenfuglsins þá eru eggin mjög mörg, þetta jafnaðum 11 egg í hreiðri, sem sagt það mikil frjósemi.
Á sama skapi þá eru stofnbreytingar miklar og það mikill munur í stofnstærð milli ára og þess ef við förum út og teljum rjúpurnar og berum saman þessar tímaraðir þá sjáum við fljótlega að þær eru furðu reglubundnar þessar stofnbreytingar. Stofnin rís og hnígur með cirka 11 ára millibili. Hérna sjáum við niðurstöðu rjúpnatalning á Norðausturlandi. X-ásinn sýnir þá árin og Y-ásinn það meðalfjöldi karra á talningarsvæðum okkar í Þingeyjarsýslum. Þetta svæði sem við talið frá 1981. Þetta ein 6 svæði þar. Þetta sjáum hvernig stofnin rís og hnígur og þessar stofnbreytingar þær eru cirka í takt yfir landið. Stofnbreytingar líkt og þessar sem ég sýndi ykkur fyrir rjúpuna, þær eru ekki bara bundnar við íslensku rjúpuna, við sjáum þetta líka hjá rjúpum í Alaska og rjúpum í Skotlandi, við sjáum þetta hjá dalrjúpum í Skandinavíu og í Síberíu og Norður Ameríku og við sjáum þetta líka hjá ýmsum öðrum grasbítum, hérum, læmingjum, stúmúsum, sem ýmsir aðri grasbítar sem að lifa á norður hjara, líkt og rjúpan. Menn hafa lengi velt vöngum yfir því hvað knýr áfram þessar sveiflur, sem hver áhrifavaldurinn. Og menn hafa þar bent á það sem að við höfum kallað ytri áhrifavalda, sem þá atburðar á sinni ein stefna, þetta eru þá þættir eins og veður, sólblettir eða eitthvað annað, sem þá voru stofnbreytingar rjúpunarhafing, sannarlega engin áhrif á sólblettina sem þá áhrifavaldurinn fyrir utan kerfið og hins vegar það sem áhrifavaldurinn hluti af kerfinu sem þessi innri áhrifavaldur þá erum við að tala gagnvirt samband þátta sem A hefur áhrif á B og B síðan aftur yfir á A og þetta gagnvirka samband það getur verið innan stofnsins þá þetta þættir sem eru háðir þéttleikanum sem að hafa áhrif á frjósemi eða dánatölu fuglana sem frjósemin í ár eða dánatalan er háð þéttleikunum fyrir einhverjum árum síðan í fyrra hitti fyrir árið þar á undan. Og þetta eru svona þættir líkt og arfgerð, árásargirni, skyldleiki sem að koma þarna við sögu. En flestir hafa hallast að því að áhrifavaldurinn að hann sé hann sé þetta gagnvirka samband sem við sjáum innan fæðu vefsins, þetta sé þá annarhvert rjúpan eða grasbíturinn og það plöntur sem að hún að býta, plönturna bregðast við beitin á einhvern hátt eða þetta séu þá afræningjar eða sótkveikjur sem að herja á stofnin. Rjúpnarannsóknir hafa verið stundaðar á Íslandi all lengi og það löng hefð fyrir rjúpnarannsóknum innan náttúrufræðistofnunar. Finnur Guðmundsson, fuglafræðingur, hann hóf þessa vinnu í fullum þunga 63 en hann hefði lengi haft mikinn áhuga á rjúpum og var þegar byrjaður að skrifa rjúpun og vistfræði hennar á þetta sé ekki milli 1940 og 50 sem að fyrstu greinan að koma út eftir Finn sem fjallum rjúpuna. En allavega þá hófan rannsóknir 1963 norður í Hrísey og Arthur Garðarsson kom svo þeimur árum setna til sögunar og ásett ýmsum öðrum sem að tóku þátt í þessu verkefni en þetta snerist á að reyna að skýra stofnbreytingar rjúpunar. Sjálfur hóf ég rjúpnarannsóknir 1981 þá í tengslum við rannsóknir mínar á fálka og það verkefni hefur í gangi síðan til 2010 og heldur væntanlega einhvað áfram. En allavega út frá niðurstöðum þessar rannsókna þá getum við líst líðfræði stofnsveiflunar, hvað að gerast með dánartölu og fæðingartölu yfir stofnsveifluna. Og einhvern tíma rétt upp úr aldamótum þá unnum við vinnu með Kjartani heitnum Magnúsinni sem að var gerð stofnlíkans fyrir rjúpu og þar notuðu við gögn sem að hafði verið safnað á Norðausturlandi. Og í stofnlíkaninu þar
koma fyrir tveir hnykþættir, það þessi þættir sem að fá líkani til að sýna sveiflóttan stofn. Og annar þessara þátta, hann kallaður umfram afföll ungfugla, sem þetta eru þau afföll sem að ungfuglar eða fuglar á fyrsta ári verða fyrir og eru umfram afföll fullorðina fugla. Og hinn hygg þátturinn, þetta eru afföll unga yfir sumarið. Allavega það sem ég sýni ykkur þannig í línurutinu, til að gefa ykkur svona hugmynd hvernig þessi þættir breytast. Þetta þá þessi umfram afföll ungfuglana. Þið sjáið hvernig þau rísa og hníga með reglubundnu millibili. Þau sína hnyk við stofnsveiflurjúpunar og eru í hámarki cirka 3 árum á eftir hámarki í stofnsveiflurjúpunar. Sem það eru þessir þættir sem að þessir líðfræðilegu þættir sem að framkalla þessar reglubundnu breytingar. Þetta eru fyrst og fremst örlög fugla á fyrsta ári sem að ráða þarna. Já, hún að nefna áðan svona þess að vangaveltu mannum hvað knýi áfram stofnsveiflur líkt og við sjáum hjá rjúpunni. Og ég nefndi þar að flestir hallast að því að þetta sé spurningu atburðarás innan fæðu vefsins. Og þá hann eitthvað plönturnar sem að grasbíturinn er í þetta eða rándýrin eða sníkjudýrin. En það eina sem hefur verið skoðað í sambandi við íslensku rjúpuna er fálkin, samspil rjúpunar og fálkans. Og þessi línurit sem ég sýni ykkur þarna, tveir ferlar, annar sá rauði sýnir stofbreytingar rjúpunar á norðausturlandi og hinn þessi blái sem að sýnir stofbreytingar fálka. Og fálkin passa nokkurt veginn inn í þessa mynd sem áhrifavaldurinn þarf að hafa og gæti verið hann gæti verið einn af þeim þáttum sem að knýja áfram þessa sveiflu. Hann sveiflast líkt og rjúpan en með hniki og hnikið passar með að við stofnsveiflu rjúpunar. Hann er í hámarki þetta samkvæmt tímaraðagreiningum cirka 3 árum á eftir hámarki stofnstærð rjúpunar. Það er svona upp úr aldamótum í tengslum við friðunin á rjúpunni 2003 og 2004 og það er miklu deilur sem að þá voru og þá gagnrýni sem að við fengum sem að fjallaði meðal eins og það að sjónarhorn okkar rjúpuna væri tiltölulega þröngt, við varum að skoða fáa þætti. Þá var ákveðið að reyna að víkka út rjúpnarannsókn í Náttúrufræðistofnunar og leita þá bæði að liðsauka innanhús og ekki síst utanhús, þannig að reyna að fá menn með svona ólíka sérfræði, kunnáttu til þess að koma að verkefni sem átti þá að fjalla heilbrigði rjúpunar. Og rannsóknarspurningi þarna er svo hvort það séu tengst á milli heilbrigðis rjúpunar og stofnbreytinga. Hérna eru þá að svona koma aftur að þessum reglumöndu stofnbreytingum og eru þetta þá þættir eins og sótkveikjur, fæðan eða einhvað annað sem að gæti mögulega verið áhrifavaldur. Þessar rannsóknir hófust 2006 og það er eiga standa yfir í 10 og rannsóknarsvæðið er aftur á Norðausturlandi. Þar höfum við unnið mestu rjúpnarannsóknir, það er hvað ríkulegasta rjúpnalandið. Og hverju ári þá söfnum við 100 fuglum. Þetta hljóma kannski svo þversögn, við erum að rannsaka heilbrigði en við deyðum sem sagt á hverju ári allavega 100 fugla til þess að rannsaka heilbrigði þeirra. Og í sýninu þá eru 40 fullorðnir fuglar og 60 ungar og kynjahlutföllin eru jöfn 50-50, þannig að við skjótum dálítið umfram til þess að ná réttum hlutföllum. Sem sagt þetta er samstarfsverkefni og sérfræðingarnir eru hér við Náttúrufræðistofnun, við Háskóla Íslands og eins í Noregi við Háskóluna Heiðmörk. Og þetta verkefni það fekk styrk frá ÁTVR 2006 og síðan rann í styrtið til 3 2009-10 og það sá styrkur rennur út í ár og síðan hafa stofnanir okkar bakkað okkur upp líka. Náttúrufræðistofnun og háskólin og undirstofnanir háskólans. Til að nefna þessa félaga mína hér á Náttúrufræðistofnun þá hefur Guðmundur A. Guðmundsson unnið með okkur og við Guðmundur höfum borið ábyrgð á söfnun fuglana og þessum mælingum sem við gerum á þeim, ytri mælingum og mælingum á líffærum þeirra
og síðan mælingum á fitu forða og prótín forða fuglana. Og doktorsnemin út til Stenkevits, hún vinnur með okkur líka og fjallar sníkjudýrin. Kristín P. Magnússon er nýlega komin inn í verkefnið og hann er erfðafræðingur og vinnur á Náttúrufræðistofnun á Akureyri. Og síðan núna nýlega Svavar Örn Guðmundsson sem er nemandi í framhaldsverkefni og hann er að fjalla lúsfluguna og þar er tengingin Verling Ólafsson. Í háskólanum þá Karl Skýrnesson, sníkjudýrafræðingur sem er með okkur hérna í dag á Keldum, Björg Þorleifsdóttir, lífeylisfræðingur, Ólöf G. Sigurðardóttir, meinafræðingur, Sighvatur Árnason, lífeylisfræðingur, Gunnar Stefánsson, tölfræðingur, Jón Eiríksson, jarðfræðingur, jarðfræðing kemur hérna líka við sögu og Sólrún Þórarinsdóttir var mastersnemi sem vann við verkefnið fyrstu tvö árin. Svo í Noregi þá er prófessor Thomas Willebrand og mastersnemandi Aron Guðmundsson. Þeir verkefni Arons tengist því sem að Jón Eiríksson hefur að hjálpa okkur með. Þetta eru fóvart steinarnir í rjúbónum á meltingavegurinn og hvernig meltingakerfið er að breytast á milli ára. Nú, við sýnatökuna sem að sýnatakan er umfangsmikil og hérna mannfreg sem sagt, við höfum notið aðstofa þá rannsóknastöðvar við Mývatn og eins náttúrustofan á Norðausturlandi á Húsavík. Og þeir sem hafa aðstofa okkur við sýnatökuna, það er kollegi okkar hér á Náttúrufræðistofnun, Þorvaldur Björnsson og síðan ágæti menn aðrir, Finnur Logi Jóhannsson, Aðalsteinn Örn Snæþórsson, Þorkell Lindberg Þórarinsson, Andri Seitin Bjarnason, Haukur Haraldsson og Halldór Walter Stefánsson. Og nokkra myndir bara til þess að leif ykkur að sjá, við erum á sama tíma ár eftir ár, þetta er þá rannsóknastöðin Mývatn, þarna höfum við aðsetur. Þetta er svæðið þar sem við sækjum fuglana. Hérna er Þorvaldur á ferðinni að ná í einn eða fleiri og hérna erum við þá að vinnustofinni þar sem að fyrsta greiningin fer fram eða við sundrum fuglunum fyrir norðan og svo frekar í vinna fer svo fram yfir veturinn hér síðra. Þetta eru prósesseringin á hverjum fugli tekur 40 mínútur. Og á kvöldin að loknu degi þá safna saman bæði þeir sem að húka í kjallarunum og sundra fuglum og eins veiðimennirnir sem að koma sælir og glæðir af fjalli og hafa upplifað eitthvað verulega skemmtilegt. Þessar breytur sem við erum að skoða og bera saman, það er sem holdafari eða fituforði fuglana. Þetta er eitthvað sem við endurtökum ár eftir ár fyrir alla þessar breytur. Og það er holdafar og fituforði. Síðan höfum við notað stærð og milta og búrsu sem ávita á virkni ónæmiskerfisins. Þetta eru svona tiltölulega gróir metlar á þetta en vistfræðingar hafa notað þessa þætti. Við mælum kambana á fuglunum og það er einhvers konar mælikvarði á árásargirni þeirra. Og síðan metum við sníkjudýrabirðin á kerfisbundin máta þannig að við höfum samanburðar hæf gögn á milli ára, magnbundin gögn, þannig að við getum borið saman einhvers konar vísitölu fyrir stoppstærðis ólíkra sníkjudýrategunda. Meinafræðin eða pathológían, aðalþáttunum það sem hefur skoðað tengist nýrónum, nýrnasteinum, það er það sem hefur komið. Fyrsta árið fór kannski svona til að treyfa sig áfram og það var eitt af því sem kom þá í ljós var það að nýrnasteinar eru ábyrgandi sum ár allavega hjá rjúpum. Og það eru breytur sem að tengjast þá fjaður hamnum og fitukirtlinum. Þið þekki fitukirtilin ekki satt hjá fuglum, það er þessi stóri mikli kirtil sem að situr fyrir ofan stélrótina og tengist ytri vörnum fuglana. Fuglar eyða miklum tíma í það að teygja sig í fitukirtilin og ná í dropa og smyrja haminu með efninu sem að kemur úr kirtlinum. En þetta tengist meðal annars
ytri vörnunum. Þetta er þessi olíur eða vöx eru bakteríudrepandi og eins hérna hamlaðu viðgangi óværu. Við höfum mælt streituhormón í fuglunum, síðan skoðað anatómíu meltingarvegarins. Við skoðum steinana í fóarninu, en fuglar hafa ekki tennur líkt og við mennirnir og önnum spendir, en þeir bæta sér þetta upp með því að éta steina og ef þeir éta einhvað sem er verulega, ef þeir er að nærast á einhverju sem er verulega verulega tormelt, þá geta þeir breytt tenningu sinni svo að segja með því bara að éta stóra steina eða fjölga steinum í fóvarninu, þannig að þeir geta brugðist mjög skjótt við breyttum eiginleikum fæðunar. En það er þar sem að jarðfræðin kemur til sögunar hérna, sem það er ekki nýrnasteinarnir, heldur steinarnir í fóvarnunum og þá teljum við á og mælum stærðir á veg og hérna skoðum þá eða formgreinum til að sjá hversu kantaðir þeir eru. Síðan mælum við lengdina á meltingaveginum, stærð á lifur, stærð á fóvarni og síðan þannig að síðasti þátturum sem ef ég nefni þarna og er sá allra nýjasti það tengist á aðkomu erðafræðingsins Kristins P. að verkefninu. En þetta er MHC-kompleksin, þetta er þá gen sem að kóða fyrir mólingkúlum sem að eru mikilvægi í ónæmiskerfinu. Og þetta kallast á við aðra breytuna sem ég nefndi þarna í upphafi. Þarna á að skoða það á svona sameinda á sameinda sviði bera saman arfgerðirnar og síðan heilsu eða sníkjudrepið einstaklingana. Nú, þessar rannsóknir hafa staðið yfir í 5 ár, byrjuð 2006 og fyrsta árið er þá síðasta ár í fækkun. Blái ferillin sýnir stofnbreytingar, þetta eru árin og þéttleiki óðalskarra á talningarsvæðunum fyrir norðan. Sem fyrsta árið, það er síðasta ár í fækkun, síðan höfum við fengið 3 ár í uppsveiflu og stofnin hefur auk, hann hefur tvöfaldast á þessum tíma, 100% aukning. Og söfnunin í haust 2010, við vitum ekki hvað sú söfnun stendur fyrir, hvað það stofnin haldi áfram upp eða ekki, fyrir hann loknum talningu núna í vor, en það er talningar að gerðast nema í maí. Nú, ég ætla bara að sýna ykkur svona nokkur dæmi niðurstöður, á þess að ræða það mjög mikið. En bara að segja það að það hefur orðið marktækar breytingar á nær öllum þessum þáttum sem við mælum, þó ekki á líkamsstærð. Fuglarnir eru þetta álíka stórir á milli ára en aðrir þættir sem eru að mæla hafa breyst. Og þetta eru sem mikla breytingar á innra landslagi rjúpunar, sem gafnir að lengjast, fóvarnar stækka, vöðvamassin að aukast og eins á sníkjudýrum. Þetta er að verða svona nokkur gröf sem að ég rúlla í gegn. Hérna er, þetta eru tvö línur sem að sýna holdastuður eða holdastuður fuglana. Og vinstra megin þá sjáum við fyrir ungfugla, fugla á fyrsta hausti og síðan eru fullorðnir fuglanir hægra megin. Og holdafar hefur batnað þarna jafnt og þétt yfir tíman hjá ungunum og hjá fullorðnum fuglunum líka nema þarna 2008-2009 þá er það stendur í stað. Gögnin fyrir 2010 eru ekki að fullu komin í hús. Hvað þetta varðar, og þar gripu inn í flutningarnir, hingaði Urriðaholt, flutningar náttúrufræðistofnunar, það hefur tekið tíma að sitja upp rannsóknastofu hér í húsinu og fleira í þeim dúr. Þannig að þarna sjáum við 2006-2009. Og sama hátt, kambarni ég nefndi það áðan að við mælum þá til þess að fá einhvers konar ávita á árásagirni, er hún að breytast á milli ára, það er testosterón sem að ræður stærð kambana og það eru líka breytingar og sérstaklega hjá ungfuglum. Karrarnir eru alltaf með stærri kamba en kvenfuglar, kvenfuglarnir eru líka með kamba og fullorðnir fuglar með
á fullandi karfa með stærri kampæn ungir. Fitukirtillin sem þá líkt og ég nefndi ánann hluti að ytri vörnunum, þar eru líka breytingar og það er talið að sem þetta fitukirtill hann svari áreiti ef það er mikið af óværu að þá sé svörum fuglsins meðal annars svo að hann situr eitthvað orku í það að stækka fitukirtilinn til að berjast við óværuna. En það eru þarna verulega breytingar á kirtlinum, sérstaklega á fullorðnum fuglum. Ef við skoðum fóarnið, þetta eru þá bara gögn fyrir 2007, 8 og 9, við höfum ekki gögn fyrir 2006 fyrir fóarn og 2010 ekki komið í hús. En fóarnið hefur verið að stækka og eins að gafnirna er að lengjast og botlákarnir er að lengjast. Og steinarnir í fóarninu, samsetning þeirra hefur líka verið að breytast. Þannig að ég hef sjálfur ekki tíma til þess að fara út í smáatriði tengslum við þetta, en það sem kom okkur á sporið á sínu tíma í sambandi við steinana var vinna jarðfræðings Jóns Benjamínssonar. Hann hafði dundað sér við það í tómstundum að telja og mæla steina í fóarnum rjúpna, en samsetningin hún breytist og kerfisbundið líkt og stofnstæðar rjúpuna. Þegar við plottum upp niðurstöðu Jóns á móti stofnstæðarbreytingum, þá fáum við feril, ef við skoðum kornastærð eða fjölda korna, fáum við feril sem að hermir eftir stofnstæðarbreytingunum, en með hniki. Þetta bendir til þess að hugsanlega sé fæðu þátturinn þarna áhrifamikill í þessu ferli. Það séu einhvað í sambandi við einhver eiginleika fæðuna, meltanleiki eða eiturefni eitthvað því líkt sem að fuglinn er að svara. Með því að lengja meltingavegin, stækka fóvarnið. En því munið því að við erum að safna fuglunum á sama tíma ár eftir ár. Og við vitum það að það eru mikla breytingar og lengd meltingavegar yfir árið. Þannig að meltingar, ef við getum tekið sama fuglinn og dregið úr honum gafnirnar og mæltar, þá eru þær styðstar yfir vor og sumar þegar hann er að geta svona það sem er auðmelt. En síðan lengja skarnirnar á haustin og eru lengstar yfir veturinn þegar hann er að geta það sem er tormelt. Nýrnasteinarnir, sem það var orðið mikla breytingar á tíðni nýrnasteina, eða sem tíðinni fugla með nýrnasteina. Þið lesið þarna tíðinina á íjástnum fyrsta árið, þá voru reynda tiltölulega fáir fuglar teknir til að skoða með tilliti til nýrnasteina, en þá var helmingurinn af þeir sem við skoðuðum með steina. Síðan lækkaði þetta en er svo aukast aftur og munur og aldurshópunum. Yðra sníkidýrin, aftur mikla breytingar, sýn ykkur þarna fjórar tegundir yðra sníkjudýra, þrýr einfrumungar og síðan þráðormurinn, Capillaria caudinflata. En þetta yðra sníkjudýr sem hefur valdið hvað mestum usla hjá rjúpunni, það eru hníslarnir, við höfum fundið fugla með hníslasótt og það eru tvær tegundir hníslas, Aemeria muta sem er algengari og rjúpa sem er sjálfgjafari, en það eru breytingar á þessum þáttum á milli ára. Naglýsna sem er heillandi hópur sníkjudýra sem að lifir þá utan á rjúpunni. Það eru þrjár tegundir og aftur nokkra breytingar á milli ára og eins á milli aldurshópa, en þetta er í sýningur þarna bara heildar smit tíðnina, en það er munur á aldurshópunum. Hérna er veggspjald á reyndar á ensku sem að doktorsnemin úti Stenkvits bjóð til fyrir ráðstefnu í nóvember síðastlinum. Ég ætlaði nú að rétt að bregða þessu upp til þess að minna á þessa miklu fjölbreytni sníkjudýrafánunnar. Þannig að þetta eru hvað einar 15-16 tegundir sníkjudýra sem að lifa á rjúpunni og utan á henni sem að mér finnst svo spennandi, það er bæði, sérstaklega þessi ytri sníkjudýr, hvernig þið skipta
líkama rjúpunar á milli sín sem utan á henni þá eru hérna innan 5 tegundir af mítlum, 3 tegundir naglúsa og síðan fuglaflugan eða gúmmíflugan líka kölluð og flóin kemur aðeins í sögu líka en ef við horfum til mítlan og hvernig þeir deila þessu búsvæði á milli sín sem þá eru 2 mítlategundir sem lifa í húðinni á rjúpunni ein mítlategund sem að lifir hérna á fönum undir vang tekjunar sikkur meðan vangnum fremst og síðan ein mítlategund sem að lifir í dúninum og svo fimmta hún lifir síðan inn í fjaðurstöfum stóru fjaðrana og það myndi sérka ekki nógu vel en allavega samanburði við hinar þá er þetta svona þetta langur og mjór mítill og síðan eru innri sníkjudýrin sem eru þá sem við erum búin að nefna 4 áðan við ykkur og síðan eru 2 ormar til viðbótar bandormur og þráðormur sem þetta er mikil fjölbreytni bæði utan á og inn í henni og síðan þessar breytingar á innra landslagi rjúpunnar þannig að á sínu tíma áður ég byrjaði þessu verkefni þá var rjúpa í hendi í ár í mínum huga þetta var nokkurt veins svipað þessi rjúpa sem ég hélt á í fyrra eða hitti fyrir árið þar á undan svona yndislegu fugl og allt svoleiðis hvítur yfir veturinn og eins og þetta er karri sem að við vorkarri sem að við erum nýbúnir að snara og erum að merkja þetta var svona í mínum huga einhvað sem að var eins og föst eining en þegar maður kynnist þessu betur þessari miklu fjölbreytni og þessari auki og fer að hugsa samspil þessara tegunda sníkjudýrana og hvernig þau kallast á við aðra þætti í lífeðlisfræðir rjúpunnar þá svona kvikna myndir í kollinum sem að hérna lýsa svona lífauðgi, lífið á kóralrifi lífið á sléttum Afríku þetta er svona, það er allstaðar það ein rjúpa er heimkynni fyrir þúsundur og aftur þúsundur öðrum lífverum þegar ég byrjaði minn ferilsfræðingur það sem að dró mig inn á þetta svið á sínu tíma var það að ég hafði áhuga fuglum og taldi þá að fálkin væri toppur sköpunarverksins og ég taldi rjúpur að fálkar éta rjúpur en síðan eftir því sem ég kynntist rjúpunni betur þá því betur kunni ég að meta hana allavega hún bítur mig ekki og klórar eins og hendur minnar alls eftir örum eftir fálkana nú eftir 30 ár, hún er alltaf miklu hugulegri og allan hátt en svo þegar maður fyrir að kynnast einni og sérstaklega eftir að þetta ferðalag líffærakerfi rjúpunnar og þessi skoðun á sníkjudýrunum og hvernig þessi þættir eru allir að breytast á svona hefur maður kynst nýju vinum og þessi fluga þykir mér alveg einstaklega spennandi í tengslum við sníkjulíf hennar og hlutverk varðandi ytri sníkjudýr rjúpunnar þegar þau standa öll fram með því vandamáli að komast frá einni rjúpu til annarar hvernig kemst á milli og þessi fluga, lúsflugan sem að lifir á því að sjúfa rjúpur vessa og blóð úr rjúpunum sem hún suma þessum ytri sníkjudýrum nýta sér hann sem ferju þannig að verkefni Svava sem ég nefndi áðan það fjallar einmitt um þessa flugu, lífsferil hennar og þetta hlutverk hennar og þegar maður kynnist lúsflugunni þá er þessi ágæti mítill Myalgers Borealis ekki satt kalli, þetta er ekki Myalgers Borealis þetta er annar 2 húðmítlana sem að lifa á rjúpunni hann hefur svona fullkomna þetta samspil við lúsfluguna sem ungviðið og væntanlega karldýrin og kvendýrin
fram að kynþroska lifa í húð rjúpunnar en kvendýrið eftir frjóvgun sætir lagi og fer yfir á næstu lúsflugu og bítur sig fasta þar og sígur lúsfluguna og lúsflugan hennar hýsill og heimkenni eftir það en þar situr hún föst verpi sínum eggjum og ungviðið hoppar síðan af þegar það tilbúið að næstu rjúpu eða máfugli. Þannig að þetta nú síðasta myndin sem ég ætla að sýna ykkur og þakka bara fyrir mig. Takk. Já, við þökkum Óla við fyrir skemmtilegt erindi. Hefur gengur spurningar? Jó, gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Henrik heiti ég. Ég var nú að þakka bara fyrir mjög áhugavert erindi en leið vil ég nú segja það að maður fer nú að hugsa sum áður um að fer að ganga eftir rjúpnu í haust og hafa þær í aðfangadag. En er ekki til þess að gera stutt síðan að menn fóru að gera sér grein fyrir öllu þessu sníkidýrum á rjúpunni? Jú, sko, menn hafa fengist í rannsóknir á sníkidýrum rjúpunni og skildra tegunda báðum í 100 ár, en allavega þegar við byrjum á þessu verkefni þá var þetta einhverju leiti algjörlega ókortlagt land, það terra inkognita, það var allir mítlarnir voru óþekktir, þeim hefði aldrei áður verið lýst. Og Kalli fékk kollega sinn í Rússlandi til að lýsa þessum tegundum, alla fimm mítlategundirnar. Og sama á við um nýslana báða, sem þær að voru hvortveggja tegundir nýjar fyrir vísindin. Og síðan voru allavega tvær tegundir til viðbóta sem að voru áður þekktar en höfðu ekki fundist á rjúpum. Þannig að svona skoðun eða rannsóknir á sníkidýrum rjúpunar hér á Íslandi höfðu litlar verið áður. Það er Gunter heitinn Timmermann, hann hafði fjallað naglís. Og síðan norski sníkidýrafræðingar höfðu skoðað einhverja fugla og fjallað þráðorma. En jú, það var eitt af því sem kom mér mjög óvart. Það var að þessi hópur sem svona áberandi utan á rjúpunni, mítlarnir, að menn skildu ekki hafa gert grein fyrir þeim áður, menn hafa örugglega tekið eftir þeim en það er svona flokkunarfræðin eru öll vand með farin og hérna greining á tegundum. Þannig að það hefur væntanlega einhver leiti staði mönnum fyrir þrefum. En kannski bæta því við að það eru svona tveir hópar af þessum sníkidýrum sem að valda rjúpunum greinilegum vandkvæðum. Það eru nýslarnir, við höfum fengið fugla sem eru illa haldnir af nýslasótt og síðan eru þessir húðmítlar. Það eru þá rjúpur sem eru með kláða. Ég er nú ekki með myndir að því hérna en þessi kláðafuglar þeir húðin á þeim er þykk og öll hreisturkennd og flagnar ystalagið, flagnar aflíkt og flasa í stórum skellum, þar sem eitthvað hvað íktast. Og var nú einhvern veginn að gantast með það að hérna, það er þingæðingar þeir, eða það voru þingiskir rjúpna veiðimenn sem að töldu að setja í tekna, þeir fylgdu hefðin og þeir reyttu fuglana, það voru miklu betri þannig en hérna, á skautíði að þeim að líklega væri það þá hérna kláðarjúpurnar þessa með þykku húðina. Það er alltaf að geta þetta sko en húðin á þessum sýktu fuglum er miklu miklu þykkari en á þeim sem eru með heilbrigða húð sko. Og það svona
koma óvart að finna þessa gláðafugla og eins að sjá hvað þetta útbreytt í stofninum? Fleiri spurningar? Ég heiti Barbara og mig langar að vita hvað hæna sem ekki verði étin fyrir, hvað hún getur orðin gömul ef hún lifi eðlilegu lífi? Já, ég held að elsta íslenska rjúpan, Merta sem hefur náðust, hún var, ég held hún að vera einhvað 9 ára gömul. Og svo næst elsta held ég 6 ára, þannig að íslenskar rjúpur lifa mjög hratt, frjósemin mikil og það mikil og hröð velta í stofninum. Þannig að fæstar þeirra, já, obbin tekur aðeins þátt einu sinni í tímkuninni og svo eru þeir búnir. En það, þessi mjög ólíkt farið í sumum öðrum stofnum sem að lifa við svona kyrrari kjör, eins og rjúpur í Japan, verpa tiltölulega fáum eggjum, það eru 6-7 egg og þar er dánartalan stofnstæð tiltölulega stöðug, dánartala lág og þar verða fuglar 10, 11, 12, 13 ára gamli sko, sem mjög sjálfgæft hérna. Erla Bil heiti ég, takk fyrir fróðlegt erindi. Nú helgar þú þínur rannsóknarsvæði á Norðausturlandi eða þingar sýslu varandi rjúpun og fálkan en hvers með önnur landsvæði að gjalda eins og hérna suðvesturhornið eru þá einhverjir aðrir á sama sviði sem eru að rannsaka það eða er rjúpan þá bara ekkert rannsökuð annars þar á landinu? Já, þetta verkefni sem ég talaði hérna það snýst þá rannsóknir og heilbrigði rjúpunnar og ég nefndi líka fálkaverkefni þetta hvort tveggja unnið fyrir norðan og helgast þá að því að þar eru fálkar til dæmis og þar mjög mikið að rjúpum og við getum safnað því sem við þurfum á því svæði og síðan talningar aðeins sem að nál mjög langt aftur og ýmsar aðra mælingar sem hefur verið gerðar en jújú, svo voru önnur verkefni í gangi hérna og eitt aðalverkefni það fjallar vöktun rjúpunnar og þá teljum við rjúpur á vorin og við gerum það hringin í kringum landið og við teljum rjúpur á einum 40 svæðum og það talið hér á Suðvesturlandi og meðal annars og eitt af talningarsvæðunum okkar hérna úti og við erum að telja það núna í meirinn 10 ár. Þetta eru þannig hvernig reytir sem við göngum fram og tilbaka eða við göngum sniðlínur eða teljum með fram vegum og eitt af þessum vegsniðum okkar það kemur einmitt hérna niður úr Heiðmörkinni og síðan höldum við áfram yfir að Vatnsbóli Hafnfirðinga og erum þá búin að fara hérna alla heiðmörkina áður og Austurheiðin og Reykjavíkur. Og að þessu sama svæði þar mælum við líka hérna á suðvesturhorninu mælum við líka aldurshlutföll í varpstofninum og síðan aftur síðsumars þá förum við út og teljum fullorðna fugla og unga. Þannig að jújú, það eru svona okkar aðal mælisvæði eru á Norðausturlandi og Suðvesturlandi og síðan eru talningar á Austurlandi, Suðausturlandi, Suðurlandi, Vesturlandi, Vestfjörðum og Norðurland. En svona þessi tvö svæði sem við helst verið að bera saman, sem það er Suðvesturlandi, Suðvesturhornið sem er skotfriðað, það er, hér er ekki rjúpur veitar lengur, og Norðausturhornið. Það er kannski efni í annan fyrirlestu, það eru niðurstöður og þeim mælingum. Hvernig dánartalan hefur verið að breytast. Já, Ámund Ólafsson heiti ég. Takk fyrir fróðlegt erindi. Mér langar bara að spyrja þessa friðun sem var á rjúpunni, hvort hún einhvers virði eða einskis virði og hvort að hún hefur verið mæld sem slík. Já. Ég nefndi áðan þá er þetta eiginlega efni í annan fyrirlestur en rjúpan var skotfriðu 2003 og síðan aftur 2004
Og þá urðu algjör umskipti og í þessum mælingum og sem við gerum eða útrotnum gögnum sem við söfnum bæði talningunum og aldurshlutföllunum þá getum við reiknað út dánartölur og ég sýndi ykkur þessa dánartölur fyrir ungfuglan áðan sem að skýrir stoppsveifluna stoppsveiflan náttúruleg en út frá þessum mælingum okkar þá getum við reiknað aðra dánartölu sem að lýsir þá heildar af fullorðina fugla frá vori til vors og ungfuglarnir þeir deila þessum dánarstuðli með fullorðnum fuglunum að öllu eða mestu leiti en allavega þessi dánarstuðl hann hafði verið að hækka jafnt og þétt frá því að við byrjuðum að mæla 81 fram að friðun 2003 þegar við byrjuðum 81 þá drafst cirka helmingur af fullorðnum fuglum frá vori til vors síðan síðustu ár fyrir friðun þá var þetta komið upp í hvað eitthvað 70% af fullorðnum fuglum sem að drafst frá vori til vors og þetta stopp líkan sem ég nefndi hér áðan og við gerðum í samvinnu við Kjartan Hittin Magnússon þetta stopp líkan það spáði fyrir það að ef þessi sameiginlegu dánarstuðull myndi haldast jafn hár og hann var árin fyrir friðun þá myndi stopp sveiflan hverfa eitt af því sem vorum að sjá það var að topparnir voru að vera lægri og lægri það sem að gerðist í friðuninni og því ég sýndi ykkur stoppbreytingar þannig að áðan þá stoppuðu þær við 2003 en það sem að gerðist í friðuninni var það að stopnin hann tvöfaldaðist hvort ár sem þetta er cirka tvöfaldaðist hvort ár 83-84, 84-85 og þetta var ekki svona eins og hefðbundin náttúruleg stoppsveifla þar sem að þessi dánarstuðull sem sértækur fyrir ungana að hann dettur niður heldur voru þetta breytingar á sameiginlega dánarstuðlinum og hann fór úr því að vera þetta hvað 70% af fullorðnum fuglum sem að drefst frá vori til vors niður í 30-40% friðunar árin 2 og umskiptin urðu algjör og þau urðu allt land þannig að hérna og það má eiginlega segja það að rjúpan hafi svarað þarna nokkru leiti þessum hörðu gagnrýnis röddum þá skot við svo annara sem voru mjög gegn þessari friðun á sínu tíma þannig að þær raddir urðu frekar hjáróma og þögnuðu því að viðbrögð stoppsins voru slík en síðan það sem hefur gerst í kjölfarið sem það er byrjað að veiða aftur 2005 og hefur verið veitt öll ár síðan með þó vaxandi takmörkunum en það sem hefur gerst í kjölfarið er það að við það byrja að veiða aftur en jafnframt þá er landnám Ingólfs friðað sem er mjög stórt svæði en það sem hefur síðan gerst í kjölfarið er það að jú við sjáum friðunar áhrifin greinileg þegar við lokum fyrir friðunum allt land en það er eins og að já ég veit ekki hvernig ég orða það en þetta er jú þetta er stórt svæði en það er ekki eins og við séum að byggja upp stopp hérna á Reykjanesi þvert á móti sko við höfum mælt inn á svæðunum yfir veturinn að fuglum vegna betur á friðuðum svæðum heldur en ófriðuðum svæðum við gerstum það með radiómertum fuglum og síðan reynslan eins og ég nefndi áðan fyrir friðunarárin en það menn hafi séð þetta víðarinn hérna sem, að þegar við síðan teljum í lok vetrar eftir að fuglin hefur dreifst til varplandana þá eins og þessi munur á friðum og ófriðum svæðum sem þannig jafnist út. Og það væntanlega þessi líffræðileg skýring er þessi uppstokkun sem að verður síðlega vetrar, það þegar fuglin dreifir sér til varplandana. Þannig að þessi friðum sem slík hérna hún hefur
kannski fyrst og nefst rannsóknargildi gefur okkur möguleika á að bera saman afkomu fugla á svæðum þar sem við njóta skotfriðunar og þar sem að þeir eru veiddir. En jafnframt var þetta skerðing á lífsgæðum veiðimanna hérna á sem að byggja þessi svæði. Þeir þurfa að sækja annað til veiða. Þetta menn hafa veitt hérna áratugum. Með byssu áratugum saman hérna á Reykjanesfjallgarðinum. Ég held við verðum að hafa þetta loka orðin í dag. Klukkan orðin meir en fjögur. Hérna, leið við þökkum Ólafi fyrir, þá vil ég minna á hrafnaþing eftir tvær vikur, þá ætlar Kristinn Haukur Skarphéðinsson að tala Geirfuglinn. En við þökkum Ólafi kærlega fyrir.